Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Selamat sore Mas Bro, sahabat, bunda, dan rekan-rekan semuanya. Alhamdulillah, ini hari kita mau bikin umpan racikan lagi, umpan dadakan, dan langsung kita tes di mancingan. Kebetulan tadi di sini ada lomba tiket bulanan, tiket 150 plus makan siang, tapi kita nggak ikut karena memang tadi panasnya luar biasa. Kalau panasnya luar biasa percuma kita ikut lomba juga karena kan banyak yang mendem. Jadi ya kita mancing arena lah sore ini. Oke sobat Mas Bro, kita langsung aja kita racikan umpan kita ini sederhana, simpel, nggak terlalu banyak bahan. Jadi kita nggak pakai deho, nggak pakai kroto, kita cuma pakai 3 bahan aja. Oke sobat, ikuti terus keseruan saya untuk racikan, langsung kita olah di tempat. Kita pakai umpan super amis, ini pesen di Shopee. Mau tahu nih kacorannya bagaimana nih, kita tes ini nanti. Umpan super amis campur Kinoi golden fish sama deho 5000. Jadi hari ini kita pakai bahan 3 bahan. Nah, kita pakai 3 bahan sobat. Oke, nah ini kita langsung tes. Cukup 3 bahan kita, langsung kita olah. Langsung kita tes, kita lempar. Di sebelah masih rame sobat Mas Bro, tadi habis lomba. Oke, golden fishnya kita pakai separuh Mas Bro sobat. Kita pakai separuh aja. Langsung kita kasih air panas sedikit. Kita aduk. Kalau sekiranya kedikitan kita tambahin lagi sobat. Kita tambahin lagi air panasnya apa golden fish. Nah, segini udah cukup karena umpan kita dikit. Kita masih banyak, sampein terus, masih keras, sampein air sampai dia kalis. Oke, sudah kalis, langsung deho goceng, dehonya goceng pakai umpan dadakan kita, pokoknya mantep buat gitu nih. Kita temenin Bang Gondrong sobat, ini ada Bang Gondrong samping. Ntar saya ambil gambaran nih, Bang Gondrong selalu nemenin kita di sini. Udah lama banget saya nggak mancing sini nih. Jadi kita mancing lagi di sini nih. Bareng Bang. Alhamdulillah hari ini kita ditemenin sama yang ngurus nempang, Bang Gondrong, kan begitu Bang Gondrong. Ya. Pokoknya umpan kita umpan mantap hari ini. Nah, gak usah pakai korang-korangan udah. Oke, sudah jadi, sudah rapi. Gak usah terlalu lama kita bikinnya, udah asal jadi, yang penting dimakan ikan. Sudah jadi, super amisnya langsung kita masukin semua. Pengen tahu nih, ngetes kemarin di Shopee ada, kita beli super amis. Nah, super amisnya kita pakai semua nih. Kita nggak pakai kroto sobat. Kalau sobat mau pakai kroto silahkan. Aduk terus sampai kalis. Alhamdulillah udah kalis, langsung kita tes. Oke, sudah kalis.
kita ditemenin sama ayam apa nih sobat Mas Bro? Coba itu di samping kita ada ayam kalkun. Waduh, mantap. Dia mau ngopi kali dia nih, pengen ngopi. Sini, sini mau ngopi Mas sini. Sini bro, ngopi bro. Waduh, jangan nyebur, jangan nyebur. Gua lagi mancing, jangan nyebur. Jangan nyebur sono. Lagi pada kepanasan, jadi pada main air, minggir. Iya. Betulan tadi habis diganggu sama monster ayam kalkun. Ntar malam, mudah-mudahan malam Sabtu saya bisa live nih di sini. Iya. Kita bisa live, maksudnya kita kenalan niannya langsung di situ. Di rumah panas banget kan ya. Iya. Ini saya sawah, video saya kurang lagi yang kemarin. Kemarin kurang ya? Ya mungkin saya emang buru-buru. Belum ada video penutupan kemarin Pak. Oh, belum ada penutupan ya? Itu loh, kemarin dia dipanggil bos suruh mijit lagi, bingung. Udah biarin Pak. Bomben biasanya gondrong. Iya, gondrong itu. Saya ada temennya. Ada temennya. Mana sih ya? Wah di rumah aja kayak ini kalau sama kita biar panas juga masih ya adem-ademan. Istirahat udah ngadem. Siap. Iya istirahat ngadem. Aduh kacau Mas Bro, kita lagi nungguin ikan dia pakai nongol samping kita Mas Bro. Waduh, enak banget ini Mas Bro kalau digoreng Mas Bro, lihat tuh. Wah. Tak kira kucing, kagak taunya wah. Kuluk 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 kuluk. Wah dia mau ngopi di sobat, mau ngopi kayaknya dia nih. Aduh kita diganggu hari ini sama penghuni empang. Oh, kita kedatangan tamu lagi nih. Mau ngopi kali dia ya, mau ngopi nih. Wow, minta kopi kalau gitu, kopi sore. Ya enggak? Ya terus dikit lagi. Udah pegang situ, jorannya pegang. Boleh. Mantap.
Ini namanya monster bayi tirek. Ada monster bayi tirek tuh, lihat. Ya enggak? Mantap, mantap. Wah. Wah, alhamdulillah. Kagak kerekot tadi Mas Bro sobat. Jadi kenanya pas udah kita narik, kirain udah video udah on tadi, jadi ini alhamdulillah mantap. Gini banget ya nih. Oke sobat Mas Bro, berhubung udah sore, alhamdulillah hari ini kita dapat umpan super amis, kita dapat 3 ekor, tadi mocel 2. Hasilnya hari ini kita dapat 3 umpan kita masuk. Oke Mas Bro, 3. Ikannya dapat 3, umpan kita dapat 3, sisanya tadi mocel 2. Alhamdulillah, kita syukuri, kita nikmati, alhamdulillah hasilnya 6 umpan kita masuk. Oke sobat Mas Bro, kita langsung balik aja dah semuanya. Jika ada salah kata di video ini saya mohon maaf. Kepada para senior dan abang-abangku semuanya, mohon maaf jika ada salah kata dalam video ini. Kita langsung balik aja ya semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih ditemenin sama monster tirek baby. Nah, no ada penghuninya, no lihat, no Bang Gondrong penghuninya, lihat, no ya enggak, no. masih ada penghuninya. Tuh. Oke lah, ini hasil kita. Oke semuanya, ya kita balik dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.